So usually ปกติแล้ว Fettuccine Alfredo sauce has a lot of usually cheese and milk. ซอสอัลเฟรโดเขาจะใส่ชีสแล้วก็นม And from what we've been learning in the past several weeks, cheese and milk has a lot of fat and a lot of cholesterol, which are not going to be good for if you want to keep your blood vessels healthy, to prevent high blood pressure, to prevent diabetes. แต่สิ่งที่เราได้เรียนมาเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนเราได้รู้ดีแล้วว่าชีสแล้วก็นมวัวเนี่ยมันเต็มไปด้วยคอเลสเตอรอลแล้วก็ไขมันนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้นมวัวแล้วก็ชีสในวันนี้ Okay, so we're going to use only things that are plant-based because no plants have cholesterol in them. แต่เราจะใช้ผลิตภัณฑ์จากพืชแทนเพราะว่าผลิตภัณฑ์จากพืชทุกชนิดจะไม่มีคอเลสเตอรอลเป็นสูง Okay, so some of these ingredients might be new for you today, but it will be a new experience for you to learn. ส่วนประกอบในวันนี้จะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นสิ่งใหม่สำหรับเรานะแต่ว่าก็เป็นประสบการณ์ที่ดีที่เราเรียนรู้ Okay, so let me just get these spoons out. So on our list here, the first ingredient that we have is 1.5 cups of cashews. Just so you're aware, I'm making a big recipe so that there's enough for everyone and for you to take home if you want to. So I'm going to be putting more than what the recipe says, but this recipe, if you want to make it just enough for 6 people, you would use these measurements. ในสูตรนี้เราจะเตรียมไว้สำหรับ6คนที่จะทานได้นะครับแต่ว่าที่เตรียมตรงนี้จะมากเพราะว่าเพื่อที่ทุกคนจะได้ทานได้หรือจะเอากลับบ้านก็ได้ So the first thing that it asks to do is that it wants you to take cashews, raw cashews. อันนี้ก็คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์ดิบนะฮะ So you guys know that this is the cashew nut here. เม็ดมะม่วงหิมพานต์ดิบ Okay. And then we're taking 1.5 cups of white potato. เม็ดมะม่วงครึ่งถ้วยแล้วก็มันฝรั่งหนึ่งถ้วยครึ่ง So I peeled it ปอกเปลือกออก and I cut it into pieces about an inch thick, เป็นประมาณ square. ลูกเต๋าประมาณนี้ And what we did is I just boiled all of this in water แล้วก็ไปต้มด้วยกัน until it was soft. It only took about 10 minutes, 10 or 15 minutes. ต้มประมาณ 10-15 นาทีจนมันนิ่ม Okay, so what we're going to do is now that we have this boiled, I'm going to go ahead and move to step number 3. I already cooked the pasta. I think pasta is pretty simple to cook. I'm not going to show you how to cook pasta. ข้อ 1เราทำแล้วก็คือเราต้มมันฝรั่งเตรียมไว้แล้วข้อ 2เราก็ต้มเส้นไว้เรียบร้อยแล้วต้มเส้นพาสต้าก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเพราะเราจะข้ามไปเพราะมันจะเสียเวลา Okay, so now all we're going to do is we're going to make the sauce. We're going to make the cream fettuccine Alfredo sauce. เราจะมาทำส่วนที่เราจะมาเรียนรู้ในวันนี้ก็คือการทำซอสอัลเฟรโด So I'm going to have Khon Kaen. น้ำหอม If you can scrape all this into the blender. ใส่เครื่องปั่นเอาส่วนผสมที่ Oh no, we lost a cashew. เม็ดมะม่วงนี่เราซื้อแบบที่เป็นที่มันดิบนะฮะไม่ใช่ซื้อแบบที่เป็นทอดแล้วซื้อแบบที่มันดิบ You can buy cashews at Macro, ที่แมคโครบิ๊กซี Big C. โลตัส You can buy like a 200 grams of cashew for only 95 baht at Big C. It's actually a pretty good price. ที่บิ๊กซีมีขายประมาณก็200 กรัมประมาณ95 บาทแค่นั้น So for example, this uses about 200 grams of cashew and this will feed at least 20 people. ถ้าใส่เม็ดมะม่วงประมาณ200 กรัมเนี่ยสามารถที่จะทำได้ให้คนกินได้20 คนเลยทีเดียว So I think we're going to have lots of leftovers to share. Okay, so now that we have that in the blender, let's see, I'm hoping everything will fit in this blender. we'll see. น่าจะใส่เครื่องปั่นน่าจะรองรับได้นะครับ Okay, so what's next after the olive oil? What is the next ingredient? ต่อไปส่วนผสมคืออะไรครับ
Who can tell me the next ingredient? After the drizzle of olive oil. หลังจากน้ำมันมะกอก1 ช้อนโต๊ะที่เราจะใส่เส้นเราผ่านไปแล้วนะครับเส้นเราเตรียมเรียบร้อยแล้ว Okay. What did someone say? 1 cup unsweetened blend base. Thank you. I was having trouble hearing you guys. Wow. 1 cup of milk. So, นมจากพืชหรือเราจะใช้ you can use many different milk options, plant-based milk options. เราสามารถใช้ผลิตภัณฑ์นมจากพืชได้หลายชนิดเช่น So I'm actually going to mix some milks together today. So I'm going to use coconut milk. เช่นกะทิ Okay, so I'm going to put about 2/3 ratio, 2/3 coconut milk, and I'm going to also be using almond milk. ก็ใช้กะทิแล้วก็นมอัลมอนด์นะฮะ So we're going to have 2 here. If you lick your fingers, Khon Kaen, you have to go wash your hands again. Okay, I'm going to do this one because it's going to take a little bit more skill here. Let's see. I'm going to try pouring this and see if I can do it without making a mess. Okay, so I'm going to put in 3 cups of milk. จะใส่นมเข้าไป3 ถ้วยนะครับเป็นกะทิ2 Ooh. Yeah, I have a feeling this is not all going to fit. So we're gonna see how we're gonna do this. You can do this one, Khon Kaen. Sit. Okay, you wanna hold the cup like this? Put some almond milk in there as well. There. Okay. 3. Wow. Perfect. Okay. ก็เป็นนมอัลมอนด์เนี่ยนี่ก็คือสามารถหาซื้อได้ทั่วไปเหมือนกันนะครับเดี๋ยวนี้เริ่มมีขายอยู่แล้ว So we have all of these ingredients so far that are going to make it very creamy. They're going to make the texture really creamy. Cashews are a nut that are a little bit more high fat, and they make things nice and creamy. แล้วน้ำมันนี่เวลาเราปั่นแล้วมันจะเป็นครีมเนื้อครีม So the cashews do that, and then we have the potatoes แล้วก็ that มีมัน also add a creamy texture to the cheese. เป็นเนื้อครีมเมื่อเราปั่น And then we have coconut milk and almond milk, which มี are going to กะ make ทิ it แล้วก็มี come น together. มอัลมอนด์ผสมกัน So I know it says that it asks for vegetable broth next, อันต่อไปก็คือเป็นน้ำซุปผัก but because I don't think it will all fit in here, แต่จะใส่ไปคงไม่พอแล้ว I'm going to just blend it with the milk for now, and I'm going to add the broth later. จะปั่นเฉพาะอันนี้ก่อนแล้วน้ำซุปผักจะใส่ทีหลังเพราะว่ามันเต็มแล้ว But usually you would add everything to the แต่ blender. ปกติจะใส่รวมกันทั้งหมดแล้วปั่นทีเดียว Okay, so now we have, what's the next ingredient on the ต่อ list? ไปคืออะไรครับหลังจากน้ำซุปผักคืออะไรครับ Onion powder. ผงหัวหอม So you can also use fresh onion too. It doesn't have to be onion จะ powder. ใช้หัวหอมสดก็ได้ So I'm going to have Khon Kaen add onion powder to our blender here. ให้ดูนิดนึงนะนี่คือผงหัวหอมซึ่งขายซื้อได้ทั่วไปนะครับ Good job. So about 3 teaspoons there. ประมาณ3 ช้อนชานะครับเสร็จจะใส่ลงไป Okay, and then I'm going to go ahead and add some salt. อ๋อในสูตรที่เรามีตรงนี้กับที่ทำเนี่ยไม่เหมือนกันเพราะว่าอันนี้สูตรสำหรับ6 คนนะฮะแต่ว่าอันนี้เราทำเยอะกว่านั้นเราก็เลยใส่มากขึ้นไม่งั้นก็ไม่ต้องงง So you would be following the measurements on here. I'm adding more though. แต่ถ้าทำจริงก็ทำตามสูตรนี้ได้นะอันนี้เป็นโชว์ให้ดูเราใส่มากกว่าเลยเพราะว่าทำให้คนเยอะขึ้น I'm going to, because sometimes I know for some people things can be salty, so I'm going to only add some of the salt now, and then later I might add more. Okay, but for now I'm just going to put แล้ว some. ก็ใส่เกลือเข้าไปนะเกลือป่น Okay, เราจะ then ใส่ทีหลังก็ได้แต่ว่าเราใส่เท่านี้ก่อน the next ingredient that we have is
probably very new to most of you. This is called nutritional yeast. ต่อไปอาจจะเป็นสิ่งที่ใหม่สำหรับเราเขาเรียกว่า nutrition yeast เป็นยีสต์ซึ่งเป็นทำมาจากพืชนะฮะปกติยีสต์มันจะเป็นสัตว์ใช่ไหม So this comes from the process usually of making beer actually. It's like an off product that comes from making beer, but it's a flavoring that comes off that doesn't have any alcohol, and it has nutritional value and has a flavor that's very similar to cheese, like a cheesy kind of flavor. ก็มันจะรสชาติคล้ายๆชีสนะครับเอามาแทนชีส So Pijun actually found this. Can you tell people where you found this? อันนี้มันก็น่าจะหาซื้อตามร้านทั่วไปจะไม่มีนะตามวิกซิลตามนี้เขาไม่เห็นมีแต่ว่าในอินเทอร์เน็ตมีก็ไปเสิร์ชอันนี้ประมาณ Masada. ประมาณ100 บาท100 บาท So we're only going to use two tablespoons of this size for this recipe. จะใส่เข้าไป2 ช้อนโต๊ะ You can put all of it. nutritional yeast ก็คือเราจะใช้แทนชีสนะครับรสชาติมันก็จะคล้ายๆชีสอยากจะดูไหมครับอยากดูจัง She can put all of it. ใส่เลยนะ There we go. Good job. Okay, then we have tapioca starch. This ต่อไป one. จะเป็นแป้งมันสำปะหลัง This one. Yoga. Yeah. Kasara. Tapioca starch. เป็นแป้งมันสำปะหลังนะ I think that's very common here. คนไทยที่จะดี So we have 1 tablespoon of tapioca starch, 1 ช้อนต้ม but you can put all. ใส่หมดเลย Seeds. Yeast. Go. So the only ingredients on this list that we're not going to add to the blender are the last 1, 2, 3, 4, 5, 6 ingredients. We will not add to the blender. ส่วนผสม6ชนิดสุดท้ายเราจะไม่ได้ใส่ลงไปในนี้ Because we're going to cook them later. เราจะเอามาทำอาหารที่หลังเราจะไม่ใส่ลงไป But we are going to add lemon juice. เราจะใส่น้ำมะนาวเข้าไป Mhm. So, let me see. I'm going to hand them to you and you can pour it in, okay? So I'm going to put in 6 of these. 6 Yes. นี่คือน้ำมะนาวนะ Even though the recipe says 2, okay? ในสูตรเขียนว่า2แต่ในนี้แค่ใส่ก็ไม่ต้องงงเพราะว่าอันนี้เราทำเยอะกว่าในสูตร And one of the reasons we put lemon juice in a recipe that we want to be more like cheese is because cheese actually has acidity in its flavor, and so we want to add some acidity. ที่เราใส่น้ำมะนาวลงไปในนี้เพราะว่าปกติชีสเนี่ยมันก็จะมีความเป็นกรดอยู่ เราก็เลยใส่น้ำมะนาวลงไปเพื่อให้มันมีความเป็นกรดคล้ายๆชีสมากที่สุด 6. Okay. So we're going to see how well this blends. So if we have less liquid in here than we usually would have. เราจะมาปั่นกัน Okay. So I apologize for it's going to be loud. จะเสียงดังนิดนึงนะครับ ไม่กลัว So I'm going to blend it for at least 2 minutes because we want it to be very creamy. I think I need to add a little bit more liquid. So I'm going to add a little bit ใส่ of... น้ำอะไรเข้าไปข้างนอก Okay, so this is something I wanted to show you. This is just broth. So you know how you can get mushroom seasoning
at the store or mushroom cubes that you can do broth. อันนี้คือน้ำซุปผักหรือเราจะเอา ก้อนในน้ำซุปหัวหอมเห็ดหอมนะฮะที่มีขายเนี่ยเอามาละลายน้ำเอามาใช้ได้เลย So you can use that broth to give flavor, to different things. เอามาใส่เพิ่มรสชาติได้เป็นซุปเห็ดหอม So I'm going to add a little bit. That's the vegetable broth that was back here that I didn't add because I didn't think you have enough space. นั่นคือน้ำซุปผักหนึ่งถ้วยที่เราเขียนไว้นะตอนแรกไม่ได้ใส่เพราะว่ากลัวมันจะไม่พอแต่ว่ามันพอเราก็จะใส่ But we're going to try adding 1 cup. ใส่เข้าไปหนึ่งถ้วยก่อน Maybe we should have taken off the lid. We'll see if 1 cup fits in this blender. Good job. Okay, barely. There we go again. I need the mixer, I think. So definitely not a good idea to make 3 recipes at once if you try and make this in the future. ไม่เหมาะเท่าไหร่ที่เราจะทำแบบว่าทำเยอะๆเพราะว่ามันผสมแล้วมันจะ ไม่พอใส่ไม่พอ Because if it's too thick, it's going to be too hard for your blender to be blending it with even if it's a powerful blender. เอาไปแล้วเครื่องทำงานได้ไม่เต็มที่เพราะว่ามันเยอะคือ I'm just going to mix in some of this liquid so it's easier. Okay. So let me check it to see if it was blended มา enough. ดูกันนะครับว่ามันพอใช้ได้ไหม I'm sure it could have used longer. And it takes a little bit. So what you're looking for is you want it to be really smooth, like creamy. เรา So ต้อง that การให้มันแบบว่าเป็นเนื้อครีมจริง I did it with my finger. So yeah, I would prefer for it to be a little creamier than ๆ this. แต่จะให้มันเป็นครีมมากกว่านี้ But because we aren't able to blend it anymore right now, we're going to use it like this. And when you guys do this at home, you'll know that you need to blend it a little bit more than I did. แต่เนื่องจากว่าเครื่องมันคงจะเสียไปแล้วเราก็จะเอาแค่นี้ก่อนแต่การอธิบายก็ให้มาแต่ว่ามันเป็นเนื้อครีมจริงๆนะครับ Okay, so while that's sitting there, I'm going to get started on the last part of our pasta here. Okay, so what we're going to do is we're going to cook some things to add to our pasta that will also add more flavor as well. เราจะทำส่วนของอื่นที่ทำให้รสชาติมีรสชาติมากขึ้น So last week I was talking about healthier oils. เราได้พูดถึงน้ำมันที่เราจะมาใช้ที่มันจะมีผลดีต่อสุขภาพมากกว่าที่เราจะใช้น้ำมัน
ในการทำอาหารประเภทอื่นนะ So one of the oils that we talked about was olive oil. ส่วนมากคนไทยเราจะใช้น้ำมันพืชในการทำอาหารใช่ไหมแต่ว่าอันนั้นมันจะมีจะไม่ผลิตเท่าไหร่เราจะใช้น้ำมันมะกอกแทน It's one of the oils that has a lot more nutrients, and then it also has it's not as sensitive to heat. น้ำมันมะกอกมันจะเป็นน้ำมันที่มีจุดเดือดสูงเมื่อเราทำอาหารปุ๊บเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนแปลงในขณะที่น้ำมันพืชทั่วไปเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงเกิดการออกซิเดชันได้ง่ายกว่า Okay, so I'm gonna add a little bit of olive oil to our pan here. It asks for a couple tablespoons. จะใส่เข้าไปน้ำมันมะกอกประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะ So I'm just gonna add a couple tablespoons to our pot here. ใส่เข้าไป If we need, since it's a large recipe, I'm gonna use more than a couple tablespoons. ถ้าทำปริมาณเยอะก็ใส่น้ำมันเยอะกว่านี้ And then we have fresh garlic. I'm not gonna have you help with this part, Khon Kaen, just because I don't want you to accidentally burn yourself, ปั okay? ดกระทะก่อนก็ได้ค่ะเพราะว่ากระทะมันร้อนนะคะต่อไปก็เป็นกระเทียมนะที่เรากระเทียมสับ So I'm just gonna wait for this to get a little bit hot. รอให้มันร้อนก่อน Sorry, Khon Kaen. You can help me a little bit. เดี๋ยวค่อยมัน Okay, so I have here some chopped garlic, just fresh กระ chopped เทียม garlic. กระเทียมสับ I haven't used one of these before, so I'm learning the machine. ไม่เคยใช้เครื่องนี้มาก่อนนะชอบกำลังเรียนรู้ Okay, I'm gonna go ahead and add our garlic here. ใส่กระเทียมเข้าไป Just stir it around well. You don't want it to burn. You just kind of want it to get a little bit golden. Yeah, you can come see if you want. ระวังมันจะไหม้นะค่อยๆต้องเคี่ยวไปก่อนกระเทียมนี่คนไทยถนัดนะครับ Okay, and then to this, I'm gonna add a little bit of vegetarian meat. So this is a protein, like vegetarian แล้วก็ protein. จะใส่เนื้อเจเข้าไป บางคนอาจจะยังอยากจะทานเป็นเนื้ออยู่ แต่ว่าสิ่งที่เราไม่ใช้เนื้อสัตว์จริงเราก็ใช้เป็นเนื้อเจแทนได้ Actually, I'm gonna add the vegetables first. เดี๋ยวจะใส่ผัก I'm gonna add some red bell pepper. Some good antioxidants พริ here. พริกหวานแดงนะพริกหวานแดงนี่จะไม่เผ็ดนะครับ I'm gonna add all of that. I'm gonna let this cook for a second before I add some mushrooms, also to add good flavor. แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะเดี๋ยวผัดพริกหวานก่อนพริกหวานกระเทียม Can you smell the garlic? Yeah. Smells good. So hungry. You're hungry now? So I just want to saute them so they start to look kind of like they're getting starting to cook. พอมันเริ่มจะสุกแล้ว Okay,
And I'm gonna go ahead and add some mushrooms. เข้าใส่เห็ด บ้านเป็นมาในซีซีเลย เพราะว่าเห็ดเนี่ยมันจะสุกง่ายกว่าที่หวานนะแล้วก็ใส่เห็ดทีหลัง สองตัวเนี่ย I might not add all of these. And I want to cook the mushrooms so also they just start to become cooked. ก็จะผัดไปเรื่อยๆจนกว่ามันใกล้ๆจะสุก So while that's cooking, the vegetarian meat that we're going to use today is the one I got at Khon Kaen. เนื้อเชเนี่ยเราก็ไปหาซื้อได้ตามร้านอาหารบางประเช่นพวกตะวันทอง Okay, so it's like a vegetarian roasted chicken. เนื้อไก่เจ And again, one of the major reasons why we're using vegetarian meat rather than actual real meat is real meat has again cholesterol in it. It has harmful toxins that can build up in your body. ที่เราใช้เนื้อเจหรือว่าเนื้อโปรตีนเกษตรเนี่ยแทนเนื้อสัตว์จริงเพราะว่าเนื้อสัตว์จริงเนี่ยเนื้อสัตว์ทุกชนิดมันจะมีคอเลสเตอรอลสูงแล้วก็เป็นผลเสียต่อร่างกายของเราจึงไม่ใช้เนื้อสัตว์ Meat also has quite a bit of fat usually. เนื้อสัตว์จริงก็จะมีไขมันสูง So we're going to today use this roasted chicken substitute. I'm going to go ahead and add it to our vegetables so that it can start getting the flavors, some of the flavors from the vegetable. I think that maybe we'll only add about 2 cups of it. ก็จะใส่เนื้อเจเนื้อไก่เจหรือเนื้ออะไรที่เป็นเจก็ได้นะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นเนื้อจริงมันจะมีคอเลสเตอรอลกับไขมันสูง So we're just mixing all our ingredients together. I'm just going to turn up the temperature a little bit so that we can get the meat heated through with the juice from the vegetables before we add anything else. เพิ่มความร้อนนิดนึงเพื่อให้เนื้อเนี่ยมันซึมซับน้ำจากที่เราผัดเมื่อกี้ให้มันซึมซับเข้าไปในเนื้อเจ So how many of you have had much experience cooking with vegetarian meat substitutes before? แล้วใครเคยทานอาหารที่ใช้เนื้อเจแทนบ้างไหมครับ Joseph has and Jay. So it's maybe not, it's definitely not as common. And I think one of the important factors to remember about like having a vegetarian meat substitute is that you have to know how to flavor it. You have to know how to season it to get a good flavor. So the texture might be similar to meat, but if you don't know how to add good seasoning to it or good flavor, then you might just be disappointed. เราไม่คุ้นเคยที่จะกินเนื้อเจกันเท่าไหร่เพราะว่ามันอาจจะรสชาติไม่เหมือนกับเนื้อจริงใช่ไหมครับแต่ถ้าเรารู้วิธีการปรุงให้เนื้อเจมันมีรสชาติที่ดีขึ้นมันก็จะอร่อยขึ้นนะครับ So for example, this meat I bought it already made in the store, and they have their own seasoning that they add to this one. There's other vegetarian meats that are a good texture, but they haven't added any flavor, any seasoning. เนื้อที่ใช้วันนี้เนี่ยเป็นเนื้อเจที่ผ่านการปรุงมาแล้วรสชาติมันก็จะดีกว่าพวกที่เป็นเนื้อเจแห้งๆที่มันเป็นโปรตีนเกษตรนั้นมันจะรสชาติไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยต้องมาปรุงก่อนถึงจะรสชาติดีขึ้นนะครับ And then there's the other option that you can also add, or you can also make your own vegetarian meat, but that's maybe a little more complicated. And so when you're just wanting to maybe add a little bit more healthy meat to your diet,
it's a good place to start by just buying ones that have been pre-made for you. จริงๆแล้วถ้าเราจะทำเนื้อสเต๊กเองก็ได้นะฮะแต่มันจะยุ่งยากหน่อยแต่สำหรับคนที่เพิ่งจะเริ่มต้นหันมากินเนื้อเจเนี่ยก็อาจจะซื้อสำเร็จรูปอันนี้ก็จะง่ายดี Okay, so I'm gonna go ahead and add the sauce to our vegetables here. Okay? No, not gonna work. ก็จะใส่ซอสเข้าไปนะครับ That. Wait, this get. So move this out of here. So the main reason why we're gonna now cook this sauce is because there's the tapioca starch inside the sauce, and we want the sauce to get a little bit thicker. So that's why we're adding it to this pan, and we're gonna heat it up just until it starts to get thicker. ทำไมถึงได้เอาซอสมาใส่มาผัดเพราะว่าอยากจะให้มันมีความข้นเหนียวมากขึ้น I'm gonna go ahead and add the other liquid that I hadn't added yet. ใส่น้ำซุปผัดเพิ่มเข้าไปเพื่อเพิ่มรสชาติ You keep getting your microphone up. And from what I tasted it earlier, the salt, I think it could use a little bit more salt. So I'm gonna go ahead and add the other, a little bit, like 1.5 teaspoons of extra salt. รสชาติเราก็สามารถจะปรับได้ตามเราชอบนะถ้าชอบให้มันเค็มที่มันนิดนึงก็ใส่เกลือเพิ่ม Kalabasa, bayang tea. Ano na, kung bayang tea. Nasa. You want to, any of you want to come look at it, please feel free. Kung una kita lumano man. Mas mga talong-talong. Diri, kailangan may ng talong diri. Yung kwan may lagi na pang salt. Hiya. One more cup of broth, and then we'll have all the liquid that is necessary. น้ำซุปผัดเพิ่ม Isa na yung isa ba? And you want to make sure to keep stirring it well, because when you have a thick sauce, it can get burned easily, so you don't want the bottom to get burned. ก็หมั่นคนเรื่อยๆนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้ที่โคตรสั่ง So you can let it sit maybe for like 15-20 seconds, but you don't want to let it sit for too long without giving it a stir. จะทิ้งไว้สัก15-20 วินาทีแต่ว่าอย่าทิ้งไม่นานเดี๋ยวมันจะไหม้ And at this point, it's a good time to taste it to see if you like all the seasonings. Maybe you need a little more salt. Maybe you want to add pepper. Whatever you'd like to ชิ do. มใกล้เสร็จแล้วก็มาชิมได้ว่าเราจะเพิ่มรสชาติไหนที่เราต้องการได้จะใส่เกลือเพิ่มหรือใส่พริกไทยแล้วแต่เราจะใส่ So I still think we need a little more salt. Are most of you like things to be a little more salty or less salty? What's More salt. More salt. what is everyone else? ชอบแบบจะนิดนึง เค็มนิดนึง Huh? More. They like more salt? More salt. Okay. Now I'm gonna add a little bit more salt to this. Let's try, because this recipe asks for
half teaspoons. So I'm gonna add maybe just like a quarter teaspoon more. And we'll taste it again and I'll see what quarter is. ใส่ตามใจชอบนะแล้วแต่จะชอบเค็มหรือเค็มน้อยหรือเค็มมากก็แล้วแต่ So like the directions say, you pour the cream into the pan and then you cook it for 3 or 4 minutes. So I'm gonna wait till it gets a little hotter before I start timing the minutes. I want it to be getting hot. ก็รอให้มันร้อนก่อนถึง เริ่มจัดเลยนะ So like I see steam rising from the pan, so I'm gonna approximately 3 minutes from now is when we're gonna be finished with this. ก็จากนี้ไปก็ประมาณ3 นาทีนะครับก็จะเสร็จแล้ว Set the customer pan. Try again. Lumayan bukan siya bando na ako ya. Wait na siya. Do you like Italian food? ชอบอาหารเรียนนะครับ Yeah. I think there's not many places you can buy very much Italian food in Khon Kaen. ในแต่ก็อาจจะหาทางอาหารอิตาเลียนแก้ยาก Ini kalian. Tadi Fettuccine. So this cheese is getting a little bit of an orange color because of the juice from the bell pepper. So if you wanted a completely white sauce, just don't add bell pepper. You could add something else instead, like peas or green bell pepper. น้ำซอสที่เราทำนี่มันออกจากสีเหลืองนิดนึงนะครับเพราะว่าเราใส่ Bell pepper. เดี๋ยวเรียกอ๋อเพราะว่าเราใส่พริกหวานแดงเข้าไป มันก็เลยออกเป็นสีเหลืองอย่างนี้แต่ถ้าเราอยากจะให้ส่วนผสมมันขาวล้วนๆก็ไม่ต้องใส่ So it is starting to get thicker. เริ่มจากนี้เนี่ย When you drag the spoon on the bottom of the pan, you can feel when it's starting to get thicker. เมื่อเราลาดแต่หรือไปที่ต้นกระทั่งเนี่ยเราเริ่มจะรู้สึกถึงความร้อนก็แปลว่ามันเริ่มแต่งเหนียวขึ้น Mana kayak bisa. Saya bisa. So the nice thing that you can use in a similar cheese sauces like this for is that you can use it on other things. Like for example, you can make a similar cheese sauce like this and put it over, like French fries. You know how they put it like cheese sauce over French fries. การที่เรา ทำชีสเองแบบเนี้ยอันนี้มาทำชีสนะก็คือเอาแบบยุบทำได้หลายอย่างเช่นชีสที่เอาไว้จิ้มเฟรนช์ฟรายชีสพวกนี้จะดีกว่าชีสที่ทำจากนมวัวเพราะว่านมวัวมันจะมีคอเลสเตอรอลสูงแต่นี่ไม่มี You can also use it in like soups that have a cream base. จะเอาไปใส่ในซุปที่มันเป็นครีมนะก็ใช้ตัวนี้ได้ Almost been a couple minutes now since it's been hot. ใกล้เสร็จครับ Kalau yang ini Like the place to serve it. Sure, you like. Almost done. And if you want more like spice in the food, you can add speak to this if you want.
or other things if you want more of this like a hot like fat. If you like it like more fat, you can add more of that to this. Sounds good. Okay. So I'm going to clear some space so that Pijun is going to bring the plates, and we're going to mix it with the pasta. Okay, put that there. ได้เหรอคะจะเก็บไหมเก็บแล้วเหรอใช่มา Clean the space here so that we have serve it. Okay, it looks, so this is about the consistency that you want. It shouldn't be too thick. ก็เป็นเหนียวประมาณนี้ไม่ได้เหนียวมากเกินไปนะ Okay, so let me move this there. And I think because we need a big pot to mix it, we'll mix it in here. So we have here the fettuccine pasta noodles. So I'm going to add all of these for this amount of sauce. ก็จะใส่เส้นเฟตตูซินี่ของทั้งหมดเลยนะครับสำหรับซอสนั้น So it's going to be a lot of noodles. Okay, so I'm going to turn this off.เส้นเฟตตูซินี่ก็เป็นเส้นแบนๆอย่างนี้นะครับหาซื้อได้ You can buy this kind of pasta in Macro, in Big C also. So what you can do is just pour your sauce over the pasta. I'm hungry now. Okay. I guess this doesn't tip on me. Just gonna scoop the rest out. Okay. Let's see if I can stir this effectively without making a mess. You know what might be more effective is if I had tongs. Maybe. Oh, I can try it. Let me see. At least, this one. True. Just those forks are very weak. And these are very thick noodles. Yeah, I can do it more. You wanna help me? This one can do this. Wow. So delicious. So usually what you would do is you would continue to cook this a little bit longer in the pan with the noodles, just so that the noodles can get all the way hot. ปกติจะทำในกระทะที่
อุ่นอยู่นะฮะก็คือตั้งบนเตาไฟอยู่เพื่อที่จะให้มันอุ่นตลอดเวลาแต่ว่าอันนี้เราทำให้รู้ว่า เป็นการสาธิตให้ดูเท่านั้นเวลาเราผสมจริงก็คือจะผสมในเตาที่อยู่บนเตา Yeah, that makes sense. Thank you, James. So this is our finished fettuccine Alfredo. Wow. So it's oops. So it's definitely, we made a lot. So feel free to eat as much as you would like. We're gonna, P. just went to go get the cilantro. Oh, let me get, because it's gonna be easier to serve like some tongs to grab the pasta with. And as the sauce sits in the pasta, it will thicken more. And if you like more sauce than this, you can put more sauce to less pasta, and then it'll be even more creamy. This one? So you can however much you're wanting, you just serve your pasta. You can garnish it with a little bit of cilantro if you want. You could put some chilies on top, some oregano, whatever you would like to add to the sauce. You add whatever you want. So here's our fettuccine. Would any of you like to try it? Yes. Yes. You want to try it? So there's forks up here. If any of you feel like you want more salt, you can put more salt if you want. Okay. Salt. No, it's Italian, I think. No, it's not approved by you guys. Yeah. Yeah. Yes. We Carbonara. that's similar. So why don't I serve small portions first, and you can try it, and then if you like it, then you can have more. จะเสิร์ฟให้ทีนิดก่อนนะชอบแล้วก็มาตักเพิ่มได้ So whoever wants to come start, please มารับได้เลย feel free.